Labangso ero coronavirus ajoine pen loklo. Piso le ke-en kangtung pen. Oh no! Enji ta rong DTYC pen permission longle. Laso ero coronavirus ajoine pen loklo. Oh no! Patepek pen enteji ta mo chenam ta chenam. Ne piso along corona dokok pulote kasik sak. Ako vandet pen ne piso along le corona avedet pusita kasik sak kinilo. Vandet ta koson ne chenam pulo. Athe ne thangnat klemik the. Juichot, damchot. Saguri mani kedo. Dorkar visla nang en nongni. Mesen so corona dokok. Piso te enjok plot pusela. Niklo yu, damdong thiru lo kiyo. Hik ke ne thang nang ma. Johai lo. Ladak pati kung dulu je. Oh, ini thala dayo. Oh. To, to. Kopisi nang ente, nang nube leng cham sampai pasi muara lo. Is kono thong, piso ke enje lam kamatha lo tiyo. Lalo tiko lam ve, ining si matha chocholo. Anko vanji sita rong DTYC pen permission longlele ke. Anko vanji sita itum rong ke to omot tiko lam ve. Van sita episo pen nam chiklo joni donang lang tahu. Ansi rong vang longji tahu. Lasi ale avelo ko lam ve, pining kan sisi ke chechak lu nan velu. Laso alam lo tiko no thong. Aphrang phrang ke arloso ke-en Lokhi pisi kevan pupu. Non ke corona pisi kevan lo pupu. Lasi nangji puta thik lo kono thong. Pining kan isi ke-en nangnelo. Chechak lun do luna. Lalo tiko lam ve.